thiëëc ku Nhialic. Akɔɔr buk tak ɣɔn thiëëc. Akɔɔr buk liɛɛr ɣɔn Riɛm panden wɔ. Rëër piɔ̈u kɔc ë bɛ̈ɛ̈r, ku ya thiëëk cɔk maai, ë thaap cät kënë. Tɔ̈ kënë paŋ Bor kënë, yakë wɛ̈r amara Somali. Acäk tïŋ, lebo tɔ̈ piɔ̈u thïn, ba pen kɔc. Ɣöö cäär ë kën, ë thaap wël ke yen. Tïŋ, thaap cät kënë. So how is flooded? Yen kë wei panda, an tɔ̈ man Watho, wan Nyɔŋ Agany, ku yen abäk tïŋ në riääk cïn baai riääk kɔc kedhie amiɔ̈ɔ̈t cï man në cïn wek ke tïŋ kɔc ger ke, ama cä mac ka gaac ke cï a riëth, ke ka ger kɔc, agut en raan ëbɛ̈n ë ja guëër ëmën ka tɔ̈ Watho tënë ëbɛ̈n wan Nyɔŋ Agany, ku kɔc ëbɛ̈n aa lui travel ke lɔ Guɔliar, ku jɔl a Mangala, ku raan gäk amum nɔm, kuc të le ren thïn. Ke ye jër looi man abor ë kɔc nɔ̈k arëët. Wok akuc ku man ku bï jam aloi. Ku anuan arëët. Kɔc cï mam, aa kɔc lɔ, aa kɔc cï bɔ̈, kɔc ku Yen acäk tïŋ wek kɔc kɔn daai dɛɛi week në mam mɛm kɔc tënë, kɔc kakë atɔ̈ Watho. Ku mɛmden ë Nhialic tök anyï cie cäk tïŋ lon cïn ke nïm kuɔ̈ɔ̈t. Ku man kë looi kë arëët anïm kɔc juëc de keek. Atɔ̈ anɔŋ kënë ke nïn ke rou, nïn ke diäk ke tik Bor, ku acïn të yök ke Bor. Kënë yen ke tän tɔ̈ kɔc thïn. Mama, yïn ca muɔ̈ɔ̈th lɔidä? En yan jël Panyagoor. Kë nyiɛɛi an ke pïu. Pïu ka cï baai rum, rum cien paan ë be nyɔk rum. Ëmɛn ë ɣöö nyɔk rɔ̈u de jöt. Ke wën na ɣöö. Acäk tïŋ cï man ë daai dïïtë, yen ë jël Panyagoor, ku bɛ̈nde yic amam atɔ̈ ke cï nïn ke diäk ke kɔɔr Bor, ku acïn të yök en athïn, kënë yen ke mɛmɛm ke. Ɣöö nɛ̈k cɔk ke, ku rec ëmɛn, aɣöö thök. Ye bï nɛn piny ku coolkï. Käŋ ka ka cï jɔ döŋ ciëën tëtui. Aka cïn kë cam ku keek. Pïïrden ë area arëët dït, ka ken aa döŋ ciëën, lon cïn aboor, yen ke cɔl döŋ ciëën, ku pïïrden ë area wathou tënë, ka man cam keek aa liu, ku boot acï rɔt dɔ yic. Ka kɔc tɔ̈ wathou aka ca tïŋ kë thiin ka maana. An yen ye State Secretariat. Ku të nɔŋ tiim yen ke State Parliament, ke genda thok kënë, yen wek kɔc tïŋ ke cï mat ëbɛ̈n. Ani jɔŋ piɔ̈ɔ̈r awut. Kaŋ wut kaŋ. Mɛn ni cän awut. Ee ya kën. Baden ɣɛn, ani cɔŋ apiɔ̈ɔ̈th. Wën, ani kɔr yɔŋ wan. Ani jɔ bɛ̈n anyaŋ anyiël ke kaarë. Bɛ̈n kɔr yɔŋ wan. Cïn kën an tɔ̈. Awään ke jɔl bɛ̈n ka kën yök jɔl akɔn nyuɔ̈th nyin piny an cï cɔɔr. Ku an cï tem piny. Ca nyɔl any bï kën. Alueel ai, cie bï tɔ̈i ka. Të le rɛ̈ɛ̈r thïn ka, ayɔ bɛ̈n wen wun. Ku të jɔt amuɔ̈n kɔc thïn. Jɔt yïn piny de lek yak. Ayïn jɔ lɔ yïn lɔ nɔ? Ala Juba. Cak tïŋ mapiɔ̈ɔ̈r dït ëmën jiɛɛm en, jam cï nyin ŋɔ̈ŋ arëët dït ku acie. Ee kënë raan töŋ de kɔc wën kat aboor, ca yök ke tɔ̈ wathou man, kɔc juëc aa tɔ̈ wathou cï man cïn wek ke tïŋ on the background. Anɔŋ nïn ke rɔt wathou tënë ku boot acï rɔt yök. Akën en ka cï can ca tïŋ nyin döl arëët dït nyin piɔ̈u riääk. Raan niɔp, ɣɔn kï cï jɔ döŋ wathou nïn ke rɔt. Apiɛth yɔŋ jiël mïth cam can yïn ke ya tïŋ yïn tɔ̈u mïth. Cïn këdäŋ adïn piny. So, ku ye tënɔ le rin thïn? Du dhiau, malec. Mangala. Cïn raan tɔ̈ kony yïn? Cïn raan kony yïn. Ake ŋu yïn dhiau cïn wën paandun go tɔ̈ ma raan thiaak ke yïn lɔ bï kony can, ca tïŋ bot ayek atɛ̈ɛ̈r. Atɔ̈ de ku na kën raan luel bï kony ke ba luŋ nɔ. Malec, acï kër ba dhiau de mïthku acɔk ke lany rït piɔ̈u Nhialic abï tïŋ. Cɛrɛ cɛn abïn biëër. Ɣɛn ɛn jën piny Malau. Paandiɛ̈ acï boor. Ɣɛn aɣet guɔ̈l ya. Adiŋ acï boor arëët. Yen acïn të them röt piny. Aboor ŋa cï wok jɔt. Ku kënë dhiën ë piɔ̈u na wɔ cän buk paanda buk waan. Ya, ku paanda thöŋ ke bɛ̈ɛ̈i ke jur kɔ̈k, ke ya boor cï la bɛ̈n. Ŋa cï kë luɔi. Yen acïn kë dït ba lueel, ë Nhialic yen ka woi ku nyin. Nhialic de paannhial, yen ka bï pïïrda, yen ka bï dan, ke wo kɔc ke Jɔŋlei. An bï kɔc tënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.